Au vakabula saka mada ki Viti Ailadi, meu qai liga na cola vina, cola riki, cola gali. Me sautua na vosa, na basulawa sa boloraki, isa dou bula kece saka na ovisa e Keiasi. Ki na uma qele dabeca me vocia ki Viti, ka ni dau kalawaci ga na kau isa e siri. Na mataku kei na sau ni valu na lali sa qiri, vinaka saka na loloma na moli levu kei matatini. Keiasi Police Station e kilai na yacana, na vatumali e daba toka kina ka qarava, kei na rokovi na lawa ena vosa raraba, me vaka na kucu na butako kei na waigaga. Tikotiko ni matanitu e Vatumali e karona, ena kidavaki iko taumada ena dua na vakacola. Rohit kei Durumoli rau dabe tu mai na kona, vale diu ena imatau ka rau veibasai toka. Keiasi Hospital na nasi dredre ga meu cula. Valenivolavola ni yasana isa mera lai cuva. Post office, tabana ni teitei dou sa bula, ki na sucu kei na mate e Davono mai Totuna. Na valenivolavola nei DO e veivakatorocaketaki. AHNPO na bubuco saka me mai veiqaravi. Tabana ni wai e ka qi mai tiko e Vatumali. NCC kei NDS mera vuli tu noda katikati. Au vakabula saka kina veivale levu. Tui Davucukia kei Tui Namataku e Serequ. Tui Nasikawa, Tui Magodro sa divu. Na Buavacu e tekivuna, tini e tu o Korolevu. Yala ni vanua me veiqaravi me vocia nikua. E sa na oba ki na kena colo saka ni vanua. Na moli sa votu o Naitasiri kei Sauvakarua. Na Viti Levu ki na mosi o Matokana kei Serua. Sega vakadua ni guce ka vosoti na dusi, cabe se siro na lawa ga me vakamuri. Na iqamu na liga ni marama rui ka bibi, qai karakarawa ka tabutono na isulu kaki. Sa laki veisau sara na vosa ni da raica, mai na titobu ni basulawa ka dau kilai kina, ki na matanitu kei na lotu ra vakawaqa cina, au bau vakamuduo kina ena tabana ni ovisa. Isa meu cavuta na yacadra ena vakatilou, taumada ni bula saka tale na turaga na DO. Keiasi Police Station tu ga, here we go. Haule Juqoro, mequ koya vomutou. Vakayadra saka u kira na kena matatikite. Koro o ka o Saivou me vakadaikia noqu siqe. E mai liwakia na veiqaravi me vakadidike. Vinaka saka turaga ni ovisa Sabino Duaibe. Au dewa tu ki Ba taumada meu vakabula. Na Darivatu na kemu sautu au bese ni suka. Ki na drau e nomu vale levu au laki cuva. Ki na veiliutaki i Satini Semani na Veveula. Ra veiwekani meda sa na qalovi Vanua Levu. Ica Audrove isa ni bula sia ece na tavalequ. Na Vakaru e Wailevu na buni ika lelevu. Amu sa dege o Sio Tumeli lewe ni Wailevu. Korowalau e Voturewa, au e Resiba o Ilei. O Vuinadi na parataisi e dredre me kunei. Charge Room NCO, CPL, o Ratu Tau me dei, bula sia viro Kovula Misidome, Basisei. Ki na gusu ni Sigatoka-riva meda sa na mua. The homes of the late Steelman e kilai nikua. Na yawa Magi Tubuniwai iko tahile naba dua. O Special Branch Officer PC Neumi Kuribua. Na ose masi ni Nadro ki na veiqo e Vuyawa. Mai na vosa au cavuta au kila ni o taura rawa. Na Rewa na Sesevia me Juviro Kawakawa. Former Nadroga Warhorse, Apisai Turukawa. Ki na kena ikarua isa mequ kere vesu koto. O iko na vatudei ni bose ni tikina se vakoro. Na mataku mataqali o matatini ena sau ni coko. Na ikawakawa sa viria o Lavo Jone Aravoro. Ca Nadroga General e kila o Viti raraba. Era bau mai veitomani mera lai tiko vinaka. Lomawai nodra koro a kena ika sa daba. Cola vina turaga naita PC Jonathan Waqa. Kei na iyala kei na vosa ena vanua vakamagodro. Na bau vakamomo i Werelevu. Isa Waie kei Uqoro. Na mataku kei na tikina o Uasiga na koro. It's a Colgate smile from PC Lemeki Kurisoqo. E tikai ka leqa o kuequ tiki boto na tarabu. Ki na iuli ni lori o transporter e matamataqu. Na sau ni coko iko takia ga koya i na mataku. Vinaka vakalevu na veiqaravi, Saula Konavatu. Wauosi with the hospitality, am I loud and clear? Mequ riubalerei ruai, na maleaqu tolavia. Na mataku lema tikina me na vakaciria. Na iloloma levu vei PC Samisoni Naria. Ika na se vou sa na vakaisaluwaki. O ileileo ni nuku o yau qai kere cagi. E draiba me dau sobu kece na veiwekani. Au vakamuduo vei Episit Epenisa Nalagi. O matokana mai loma ni vanua daudivi kei na koula drokadroka na sasalu au lili. Na sikawa kei na tikina na duna sa cilivi, vinavalevu karuaqu Maraia Kuini. Vadravadra kei sasa sa cabolo ena sigidrigi. Ki vei Radini CEO mequ lai vosoti riki. Sa nia ga na tala cake ni nabati e Viti. Vinadu mataqali dua i Bemeli. Dela ni Tualeita na vuda me ravitiviti. Koro tabalei ena imawi ni roi kivi. Na dalawa draga ni ba isa isa riki. Vinadu pisi Rosivela na dibi. Ki na co bicibisi kei na valelevu au tama. Na lawa ena dali ama vinaka sa yadra. Koroka na usori era lai vakamatatataka. Vinaka uraga maqali na poliwa ni wara. Sa koca tu na vatu ka viritaki na itawelu. Vinaka saka na vosote ka liace tu na cegu. Na mosi nomu koro toqatoqai kei Seremu. Drau bula na kapisi vei na siawa na kavulevu. E lewe tolu mai na yasana o Ra ena waqawaqo. Na vosa ni veitauvutaki e muria tu ka tarao. Mai na wairuku ki Davutukia na ivi dakaelo. Au qi hita boto ina tore i Uraia Loqario. Vualiku kei Tailevuqe au rigagadi. Turaga na Ratu Ruisautu na Drabaravi. Matavatucou kei Qoma e yasana Rauravi. Ke dela ka do Tailevu vei Pisi Peni Bati. Biu na baravi kei Dawasamu ni kauti au na kui. A tu e sa balabalavu au laki kere vei Sui. Na Viti au ciba ni otiva kece ga na duidui. Cola vinariki lequ mataqali i Laitia Bului. Na ivi ni Bemana e veimuluci au kere vesu kei na malea ni Tore Maruwai Tom tavalequ. Mai Vunilagirua kei Tonuve Dalaki cegu. Cola vina OBPC Tusela na Vunisavolevu. Juvuni bolabola era mata vinaka, o Voliasi sa leqa na waikoula au lagata. Na lebaleba lai na koro tikina o Bamana, let's head down to Esi.